As Nuer News. Puɔth ɛlɔ̱ŋ nɔ gaa puɔth cäŋ a tiɛɛr dee röm ɛ kuän wä. Lɔcdɛ dak. Lar ti ci mal bä ma dämar ma cärɛ mi kɛ kɔn jiël kä kɛl gua̱a̱. Ɛ jɛn ma ŋa̱c jɛ dee rɛ tut ba dee lim bä tɔl ma ci gɔaa lɔŋ nɔmɔ. A wi̱c wee jiɛŋ ma dämar ma duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ ni tɔk kɛ buɔth ma cɛ däk kä ci naan bä bä la kɔn thiek cɛ yɛn dee juku thiec bɔn ciɛ riɛk bä ma. Ɛ ciɛ kuny bä wecɛ däk kiɛn. Ɛ jɛ dɔk ma ba ti wi̱c wun dɔk kuny ni riɛk ma bä la mɔ ci. Ti wa ma ci. Ɛ däk ni ala. Bi ma diɛ luɔk Africa kɛn ni na dhɔr ma kɛ rɛw ma diɛ luɔk. Jan jɔw mɛn di kun. Ki ci kuoth na pɛl ma. Ci la kɛ bɛ. Dol ya ku luɔk ka. Ba dee ku luɔk nyin pul kä rɛ ku piu ka ku lɛ. Pul kä rɛ. Ba tɔlɔ tɛ pidɛ la. Precious. Jesus! Gone in the house. Zayla, yeah, to make a rhyme on the lay.